sogokuru we agavuga ngo inyamaswa ziravuga. Some still do. But I cannot decide whether this horse is stupid. Rero ninjye muntu usigaye byumva gusa sindamenya niba ifarashi ari ikigoryi cyangwa yigira ikigoryi. Shaka kuba ifite ubwenge ariko yigira nk'ikigoryi. Irimo iramvanga. Kubera ikindi kunuka w'umwana. Because I buried you. Nturega nigeze kugushyingura. Why am I alive? Kuko ukinyiri muzima. Horse says Ifarashi irimo iravuga ngo uri spirit walker. Ni umuntu wapfuye akagera ikuzima kongera akagaruka. Uri umuzimu ugenda. Uwo muntu ngo ntago ajya apfira mu rugamba. N'ubundi uba warapfuye. Nta rugamba wapfiramo. Gusa iriya farashi agomba kuba ari ikigoryi. Tasa wamenya niba ibyo akubwira ibyo cyangwa atari byo. Izo ntago ari bote zanjye wambaye ra. Bote zawe. Kera najyaga no bavuga ngo muri segonderi ngo ko mbona wambaye ishati yanjye ngo nta zina ryawe ririho bro. Naryo. Inkwavu zaraje barimo bariyokereza kandi gakwavu bafashe. Yakase umutima we. Sinuwe mugabo wakora ibintu nk'ibyo. Uriya ntago ari umuntu. Ni umwuka mubi. Wavutse hakuna ahantu hatagira ikintu kihaba mu butayu. Fite inzara. Idashobora kuzigira ihazwa. Kuma inkwavu za hano zirya n'inyama zifite amenyo atyaye. Izi nkwavu ni amavampaye. Izi mbaraga rwose biragaragara yuko natire yapfuye. Ese wari urabona urukwavu rurya inyama? Abantu benshi bavuga ko umuzima nk'uyu ari Windigo. Ndi Tonto kuva muri Kamachi. Ndi umuhigi wa Windigo. None njye urambaza iki? Iyerekwa ryanyeretse indwanyi y'agatangaza umuzimu ugenda uzaza akaba ari we urwana intambara. Nari kwifuza yaza kuba ari undi muntu nka mukuru wawe. Yari kuba ari sawa cyane kubera ko n'ubundi asanzwe ari indwanyi. Ariko se ninde wo kujya kubaza abakurambere ko bansondetse? Icyonzi umuntu wishe umuvandimwe waje agomba kumubona bamumanitse. Uyu aracyagendera ku bintu by'amategeko agomba hanwe. Amategeko azamucira urubanza. Okay, uri buze gukenera kangaka nimba ari ibyo ushaka amukubita isasu.